Apocalisse capitolo 14 'O quarto segno, L'agnello e 'e vergine. Cuntinuanno a tenè a mente, 'a 'ntrasatta accumparette l'agnello ca steva allerta 'ncopp' 'o monte Sion e 'nzieme cu isso nce stevano cientoquarantaquattomila perzone ca tenevano scritto 'nfronte 'o nomme 'e chill'agnello e 'o nomme d' 'o Pate suojo. Sentiette po' na voce ca veneva 'a cielo, ca rassumigliava a nu fracasso 'e nu mare, 'a tempesta e pareva comm' a nu rebummo 'e na trunnata assaje pusente. Chella voce ca sentiette era soccia a chilli paricchi strumente 'e musica ca sunavano 'e sunature 'e arpa. Chiste cantavano nu canto nuovo 'nnanze a chillu trono e 'nnanze a chill'essere vive e 'nnanze a chilli vintiquatto vegliarde. Nisciuno, 'mmiezzo a tutta 'a gente era capace 'e capì chillu canto, 'a fora a chilli cientoquarantaquattomila, ch'erano tutte chille ca erano state sarvate. Chiste so' chille ca nun se so' maje 'nchiavecate cu na femmena, chiste so' tutte chille ca so' pulite comm' 'e vergene e vanno appriesso a ll'agnello, dint' a tutte chilli pizze addò chisto tene 'ncapa 'e se ne ì. Chiste so' state sarvate cu 'o sanghe 'e chill'agnello, 'mmiezzo a tutta 'a gente, dint' 'a vocca lloro. Nun fuje truvata maje na bucia. Pecché nun hanno fatto mai nu peccato. O quinto segno. 'E tre angele. Po' vedette n'ato angelo ca vulava 'mmiez' 'o cielo e teneva dint' 'e mmane soje nu Vangelo eterno ca s'aveva predecà 'nnanze a tutta 'a gente d' 'a terra. E s'aveva predecà dint' 'a ogni nazione, dint' 'a ogni sterpegno, dint' 'a ogni lengua e dint' 'a ogni popolo. Chisto, a voce aiaveta, diceva. Campate sotto 'o timore 'e Dio e regnite 'a grolia a Isso, pecché è arrivata l'ora ca chisto giudicarrà tutto 'o munno. Addenucchiateve 'nnanze a chillo c'ha fatto 'o cielo e 'a terra, 'o mare e tutte 'e surgive 'e chell'acqua. Areto a chisto accumparette n'ato angelo ca steva appriesso a chisto ca diceva, È caruta, è caruta chella grossa Babilonia, chella c'ha fatto 'mbriacà tutta 'a gente cu 'o vino d' 'o male suojo. Po' nu terzo angelo jette appriesso a lloro alluccanno a voce aiaveta, Chi adora chella bestia e 'a statua soja avrà nu mierco 'nfronte e 'ncopp' 'a mano. Se bevarrà 'o vino d' 'a collera 'e Dio e venarrà arrevacata dint' a chilli calice e tutto 'o sdigno suojo e sarrà turmentato cu 'o ffuoco e cu 'o zurfo 'nnanze a tutte ll'angele sante e 'nnanze a ll'Agnello. 'O fummo 'e tutt' 'e turmiente lloro saglierrà dint' 'a tutt' 'e secule d' 'e secule e nun truvarranno mai pace, né juorno e nemmanco 'e notte. Tutte chille s'addenucchiarranno pe adurà comm' a nu dio chillu mostro e 'a statua soja, e tutte chille ca se farranno chillu mierco 'nfronte d' 'o nomme suojo. Ccà se vedrà 'o puzzo 'e tutte chilli ca apparterranno ô Signore e metteranno 'npratica tutt' 'e cumanne 'e Dio e tenarranno 'a fede dint' a Gesù Cristo. 'O sesto segno. 'O figlio 'e ll'ommo. Po' sentiette na voce 'a cielo ca diceva, Scrive, Viate tutte chille ca murarranno dint' 'o Signore, 'a chistu mumento e pe ll'abbenì. Sì, viate a lloro, pecché accussì dice 'o Spirito, tutte chiste s'arrepusaranno 'a dint' a tutte 'e ffatiche lloro, pecché saranno accumpagnate 'a tutte chilli bene c'avarranno fatte. Io stevo ancora tenenno mente, 'a 'ntrasatta vedette na nuvola janca e 'ncoppa a chella nuvola janca nce steva uno assettato ca rassumigliava a nu figlio 'e ll'ommo. Ncopp' 'a capa soja teneva na curona 'e oro e dint' 'e mmane soje na mesora assaje ammullata. N'ato angelo po' ascette 'a dint' 'o tempio e se mettette a alluccà a voce aiaveta 'nnanze a chillo ca steva assettato 'ncopp' a chella nuvola e diceva, Vutta 'a mesora toja e accummincia a metere, pecché è arrivata l'ora 'e metere e tutta 'a raccolta è già ammatura. E stesso tanto chillo ca steva assettato 'ncopp' a chella nuvola vuttaje 'a mesora soja 'ncopp' 'a terra e chella terra fuje metuta. Po' ascette 'a dint' 'o tempio d' 'o cielo n'ato angelo, pure chisto teneva na mesora assaje ammullata dint' 'e mmane soje. E n'ato angelo ca teneva 'o putere 'ncopp' 'o ffuoco, lassaje chill'ardare e se mettette a alluccà forte 'nnanze a chillo ca teneva 'a mesora 'mmano e diceva, Vutta chella mesora ammullata ca sta dint' 'e mmane toje e fa 'a vennegna 'e tutt' 'e rappole d' 'o vignale d' 'a terra, pecché ll'uve soje so' già mature. Chill'angelo vuttaje 'a mesora soja 'ncopp' 'a terra, facette 'a vennegna dint' a chillu vignale d' 'a terra e vuttaje ll'uve dint' a chillu teniello assaje gruosso d' 'a collera 'e Dio. Chillu teniello fuje scarpesato fora 'a città e 'a dint' a chillu teniello ascette 'o sanghe ca arrivaje 'nzino a dint' 'o muorzo d' 'o cavallo, 'nzino a duciento miglia 'e luntananza.